Chapitre 1. Un jour, on naît. Un jour, on naît, ou plutôt une nuit. Tout commence dans le noir, à patauger dans un liquide visqueux, jusqu'à ce qu'on trouve le mode d'emploi. Casser la coquille avec son bec. D'un coup sec, je la fais voler en éclats. Alors que les bris de calcaire tombent sur les brindilles qui tapissent ce nid qui m'abrite, mes yeux découvrent pour la première fois la lumière du monde extérieur, à commencer par leur lumière. Brillante, étincelante, luisante telle des joyaux multicolores accrochés au firmament au-dessus de la canopée. Les étoiles, mes étoiles. La première chose que j'ai vue, la beauté à l'état pur. L'instant d'après, deux créatures entrent dans mon champ visuel. Instinctivement, je sens qu'elles me veulent du bien, et même que je leur dois la vie. Celle de droite est ma mère, l'autre, ce doit être mon père. Leur plumage, je n'en distingue pas les couleurs tant l'obscurité est profonde dans la forêt. La seule chose que je parviens à capter est le reflet dans leurs yeux. J'y vois de la bienveillance, surtout dans ceux de maman. Cette dernière lâche. Alors, comment on va l'appeler ? Mon père me jauge et hésite. Pour ma mère, par contre, ça semble être une évidence. Et si on l'appelait Rainbow ? Mon géniteur ne dit rien. Qui ne dit mot consent. Maman se penche alors vers moi et de la voix la plus douce possible m'annonce qu'officiellement, je m'appellerai Rainbow. Rainbow. Je regarde ces deux grandes créatures, des points d'interrogation dans les yeux. Elles se couchent autour de moi et m'enveloppent comme dans un cocon de douceur. Bonne nuit, Rainbow. Et déjà, mes parents s'endorment. Tandis que mes géniteurs rejoignent les bras de Morphée, je fixe à nouveau les étoiles, ces poussières de merveilles qui me surplombent, et je comprends que ma vie sera belle. Belle comme ce n'est pas permis. Je vais avoir la plus super de toutes les vies super, même que plus super que ça, tu meurs. Les grands disent que la vérité sort de la bouche des enfants, mais ce qu'ils oublient de préciser, c'est que même le plus sincère des enfants peut se tromper.